Abaphathiswa bamasebe ecandelo lezoqoqosho bachithe usuku lwanamhlanje becacisa ngendlela urhulumente azakungenelela ngayo ngelokuphumeza isibhengezo esenziwe ngumongameli Cyril Ramaphosa phezolo. Umongameli Ramaphosa ebebhengeze ukuba zizakuma ngxi zonke iintsukumo kweli ukususela ezinzulwini zobusuku bangolwesine ngelokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. This is a decisive measure to save lives of South Africans from infection and save the lives of hundreds of thousands of our people. Isibhengezo esiyanqo emhloleni esijoliswe ekuthibazeni ukunwenwa komlilo wedobo kwe-coronavirus kweli. UMzantsi Afrika ubusolo kujongene nohlahlo lwabiwo-mali olusegedukeni kwaphambi kokuqhambuka kwale ntsholongwane kakade. Ngelixa ludonsa nzima uqoqosho lweli, urhulumente uqinisekisa ukuba iza kufumaneka imali yokumelana nalo mcelimngeni. Slicing off some budgets that are clearly not going to be spent. I can tell you now as an example, if you look at what's going to happen on the travel budgets across the departments, in national departments we have about, on average, on a monthly basis, spend about 280 million. That 280 million won't be spent for domestic and international travel. So effectively that means that money will have to be reprioritized. So that 100 million, for instance, is coming from such programs. Umphathiswa wezorhwebo nemveliso umnumzana Ibrahim Patel ucacise ngokuqhutywa kweenkonzo zebhanka kweentsuku zika-21 zokuvalwa mba kweentshukumo kweli. Walibeka lacace lokuba ingcaciso ethe vetshe iza kudandalaziswa kungekudala. On competition exemptions for banks. On Friday we issued an exemption for banks under the Competition Act to coordinate on measures which can be used to support businesses and ordinary account holders, ordinary citizens during this period. Amashishini amancinane, oosomashishini abasaqingqayo nabafundi baza kunikwa intlawulo yeeholide zebhanka isithuba esiphela kwiinyanga ezintandathu. We are introducing a payment moratorium or a payment holiday. That payment moratorium or holiday will be given to CIFA-funded SMMEs for a period of a maximum of 6 months to reduce the installment burden on loan obligations on clients during this period. Isebe linike neziqinisekiso zokuba iza kufumaneka imali ethe xhaxhe xa kukho imfuneko.